Viewers, añára yián zani de, e duniyair mazé honó uggúa insáne, uggúa firista, angels, hottór óibo de yián honíkkaye hoói no fare. Mogor eén uggúa hádis asé, ziyánor zoriya uggúa firista hottór óibo de yián kintu risác motafek faa giyé. Sunon Abu Dawudor hádisor mazé, hádisor nombor óilde 3353. E hádis ibá motafek yián buzá za de, uggúa firistar sáiz hottór óibo de yián, ze sulor mazé tuñí Hozorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallam cóbe Mirasor mazé giíla, ére bútore tuñí Allar nobi Muhámmad sallallahu alaihi wasallame parmícon faila de uggúa firista loiyóre dol óibolla bóli. Firista inor kualiti keén hoilé, e Allar arcó yiánoré tulí raikké de boro boro añcthuá firista asé. Ére bútore tuñí Muhámmad sallallahu alaihi wasallame añcthuáttu uggúa firista loiyóre dol ói faijjó. Toóu e firista uwálloi ze sulor mazé Allar nobi hotá hoitó sar, e sulor mazé Allar nobi ekkán ziníc ki kéyal goijjé hoilé, e sulor mazé tuñí Hozorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallam e firista uwár hanor ludi adde hañdá loiyóre ze duregán asé, yiánor distensor zodi foinna goittó mone hoó de óile, duniyair uggúa faik, zennúattu lagatar 700 bosór foijjonto ura foribó. E faikkó zodi 700 bosór foijjonto ure de óile, e firista íbar distens yiánoré kobar gorí faribó de. Tóile yián loiyóre kissú elómdar maincé uggúa kalkulecon goijjé de ki, duniyair zennúa beggúnottu aré espid ola ure de faik asé, íbaré añára Ingirazir mazé hoói de Falcon Peregrine. Faik íbar góndhaye ura zodi onorá hísab goródde óile, e faik íba góndhar bútore 320 kilomithar foijjonto sófor gorí fare. Zodi íba góndhar bútore emmikka dhaibin goródde óile, 500 kilomithar foijjonto dhaibin mari fare. Faik íba zodi 24 góndha foijjonto uredde óile, faik íba 7680 kilomithar foijjonto urit fare. Belar de duniyai loiyóre zodi añára distens sai de óile, 125 koror kilomithar foijjonto dure asé. Belar de duniyai e dur dur óiya. Ei firista íbar hanor ludi adde, tarfore arekkán hañdá loi zekkán dure asé, yiánoré zodi añára mafidde óile, 196 kuthi 22 lak 40 házar koror kilomithar foijjonto dure. Tóile duniyai adde bel loiyóre 125 koror kilomithar foijjonto dure diya. Horé 196 kuthi 22 lak 40 házar koror kilomithar mail. Yáni e duniyaittú bel loiyóre zeddúr dure, uggúa firistar hanor ludi adde hañdá loiyóre yáttu dure ya. Eré cúde ek hañdár hotá hoiyé diya. Yíanor bútore arekkán point ki asé hoilé, añárar insánor mazé, insánor torika motafek añára e hanor ludigán loiyóre ude kiyán maippi diya, hañdágán loiyóre maippi de. Mogor eçé hottú óde hanor ludi adde hañdá arekkán asé, mazé ammatta golaiyó asé. Yían loiyóre zodi añára tin gunna borat goríyóre maltipel gorí dóile, tin gunna borat goríyóre zodi morok gorí dóile, eén óile añára 196 kuthi 22 lak 40 házar zeggúa asé, íbaré zodi añára tin gunna morok di dóile, 598 kuthi 68 lak 20 házar kilomithar foijjonto íbar tin gunna bák goillám diya. Kiyá? E hañdor ludi adde zodi e hañdá loiyóre ek gunna óile, golar ibáye zodi ek gunna óile, ammatta e hañdor ludi asé, íbaré tin gunna goríyóre bák dile e duró diya. Duniyair beggúnottu aré ziyán ekkán usol bilding asé, yían kintu Dubair mazé asé de, Burj Khalifa. Yían foijjonto 800 kilomithar usol diya. Ekkán bel loiyóre adde duniyai loi zodi añára distens saidde óile, dure saidde óile, ude 125 koror kilomithar. Tóile tuñí yían loiyóre ki báfo? E duniyai yían loiyóre zekkán bel loiyóre lamba dure asé, yían loiyóre uggúa firistar ludi adde hañdágán asé, eddur foijjonto dure noó. Tóile viewers, onorá eilla fottí din bála bála video fafán. Meherbanir sáte añáre zodi faro de óile onorá support goijjó kiyá. Onorá zodi añárar channel or adde añárar page ore follow goró de óile añáráttu zeto eto video banaibálla bóliyore arzu bare, zeto eto kucíc toiyar ó. Onoráttu ude zaiyore bell icon or mazé click gorá foré de. Onoráttu ikkún thík yíanor mazé thiañ diya no foré, bólke ekkán modot gorá foré de. Assalamu alaikum. Viewers, ei scientific video zodi onorá buzí faijjó de óile comment or mazé aiyóre ekká hoibá, keén laiggé de yían.